Hanya ada 7 jenis ulos di pesta Ujuk. Tapi banyak yang protes, bahkan menghujat. Tapi kami mau sampaikan, awalnya memang jumlah ulos itu hanya 7 di adat Batak. Mungkin karena belum banyak pinoper di adat Batak na jolo. Bahasa madohon na songoni kami pe dapat perbinotor dosen naka na tua-tua. Molo tabering do situasi sonarion, olo do gabesia, 10 sada, 10 tulu, 15, bahkan 10 pitu. Dengan jala uli deh, ala memang lam toro pinoparna. Jala, nunga dus rohani para anak do perburu. Ra mungkin balga sungena, balga dekena, itu ra mabahin. Jadi na perjolo ulos na pitui ulos pasamot. Napa duahon ulos hela, napa tuluhon ulos pamarai, napa opaton ulos simadokon, napa limahon siutiapang, napa paonopon, tuduan napa pituhon, ima tuburu. Jadi songoni ma parpeak ni ulos na pitui, molo tungga bitaba pe, tudua do na martaba do akaburu. Jala satu kabere. Dungi muse adong muse parpudion molo mangulo pe pung suhut na ulos panggonggom idok tu opung suhut ni paranak. Jadi dang nagabe manaba-nabai hami manang mangurui hami dibilangan ni ulosi alai ima asahatan ni ulos di pesta Ujuk molo tu Bapak Martinodohon, haha anggini panguli, sia tudua de dot sian opuna marah-maranggi manang siapa dua ni hasuton. Songoni dang di pariban na tuburu kan, siap jabar ni manang sian ulus ni burido di pasahat. Jadi mulai dokon sedia mah ulos na martohonan manang marhaduhoan di ulan pesta Ujuk pitu ido alusna. Jadi dia ka dongan nang di botonami nama nukun buasa ganjil molo ganjil ulus ni Batak memang somal dohlak Batak mamake aka ganjil. Asa adong sada si ingoton na perjolo sia rumah Batak pe tangga balatu na pe ganjil do. Sia dalihan no tulu pe dari dade tulu manat mardongat tubu elek marburu soba marhula-hula. Jadi imajo alusiak kami molotung ganjil pe alani pembagian ni ulosi lasmaro hatta mabege alus nami. Horas ma.